Apakaitampukan, kadagiti agduduma, apasamak itibiyat. Mang tadrayaw, kan liwliwa, kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan, kabayatan tiin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay salaang to'y channel tayo. Dahito'y laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Saan mat siguro ang maitayab ti bubong tayo, nanang? Ay wan, mabalinan day taro si anak ko. Ay nawaw. Inatar aramidan nyo adwa. Kung kumpurmi mo tigal-galot yaw. Ada sumangpat abagyo, kat napiksa ka no. May mayatan tinakasagana. Kat no giniinit, Mart. Ay nawaw, saan tayo amarik na tawan pa'y nga road? Awan pa'y matgayam kat. Sumangpot pa'y laeng. Nupay kasta, may mayat anak kasagana tayo. Awan na katawaan da kayo dagiti karuban lumakita dati kastangin na ramid yaw. Kumpurmi tigal-galot yaw. Ay susis ko, no awan na saya at ngay bagam, aguli magkalatan. Supay si kalangaruden ti awan maitultulong na. Si kapay ti adu ti sa una dita, ay nawaw. Rumarag Beatrice eh. Sa dinuman ti papanam si kais ko. Iti ayan tigayam ko. Ay, pangaasim saan kumaatila papapanam? Tano sumang pati bagyo, kat awan ka dito'y balay, delikado ka. Mayat mo ti panawin. Ay nawaw, di ka mabutang? Napiksa ka no ti bagyo asumangpet. Hindi pinapalabas ng aldaw akasa di bagbagam. Katawan mo tinapigsa tudo. Kita the sky is clear mo, bakit? Adaman siguro plano yung agsyat, iso nga ipilit mo man ti kayat mo. Anya ko matidakis di takitawan mo trabaho may. Maiparit ti aginom ita. Asino ti mangiparit? Ni Kapitan? Ay na, apo! Isko aya! Pangaasim iskaw, di mo ipilit ti kayat mau. Asidaglang ti papanan may. Nagpigsa nga rod ti bagyaw, kayat mo ti madisgrasya Agawid akmadlaang sakbaya pumigsa ti tudo na nanang. Ayawan latamok dita. Di lakbalapta nanang. Ay nawaw, maiparit mo't laeng ti arak ita. Kanya may parit mo't nga ibagbagayo. Iso nga rod ti bilin dagiti opisyales. Narigat mo't ano sumangpot ti bagyaw, kat da kayo atangken ulo ti mapanda iris-riskyaw. Kabawilak ti bagik nanang. Kaasila ang dagiti rescuer no kasta. Basta mapana ko, mayat pa'y mo ti tiyempo. Agawid ak tumutlaang, sakbay apumigsa ti tudo na. O, anyat gatangam isko. Katapay lakom atubay to, maray. Tubay to. Ay na, maiparit ti aginom ita pare isko. Oray talula nga butay, maray. Ay nawaw, maiparit nga rod. Agungot ni Kapitan no ipilit yo ti kayat yo. Awan pa'y matudo na Sumangpet nga rod inton rabi Alamat ka na, maray. Talulaang. Oray nayunam ti preso na ano ka. Ay oray anya pa iti bagbagam. Saan ka nga ikan? No imbagada ang maiparit ti uminom iti arak. Agtungpal kayo. Di kay agpatangken no diyo kayat ti maisagma. No di na kahit nga ikan di saan laang. Saan laang mat asikat at da istorna. Pwek! Sino di gimatang bagat? Apa na baykan ka? Niis ko lang kay. Ano ti ginatang na? Tubay ito. Nawang, inikam? Saan ata maipari nga rod ti uminom ita? Noon ata delikado bakat. Numamuan ni Kapitan Denta. Siguradong agong tay jay. Uwin nga rod. At dalat tadagi ti kalugaran tayo asukir. Di da kayat ti paanawa. Intong kwan, isuda man ti birbiru ka nan. Naku nampay. Kaasi dagiti volunteers. Awan ka di pa'y ni iskaw, Rosie, anak kaw. Awan pa'y nga rod nanang. Sapay nagpig sa titudo na. Agawi daksak bay apumig sa titudo ko na. Ngabnay, awan mat nga aging gayita. Sigurado ang nagiinom dagi jay nanang. Ay, talaga asukir dahi di anak lakayan. Awan denggen na asaw.
maiparit ti arak ko na dalang arudang. Anya ngayon ti aramidon tayo, nanang. Huray siya, diyak mo, anak ko. No agreporta kan ni Kapitan, amang ano agungag. Apaya pinalubusan nyo arumwar kat amo yung adda bagyaw, kunana akadata. Dayjay pa iti kunam, nanang. Saan apa anawa dayjay nga isko? Awan denggen na asao, tatimat kinasokir na't ipakpakat na. Hello, Mari Rosie. Agpatulong kami kumama, Regina. Apay, Mari, anya tinapasama. Madanagan kami nga rod, Mare. Napigsa ti tudo na ngam awan pa'y ni isko anagawit. Nukas na, intuloy da tinagsya. Imay dito'y istorpo itay agsapa, kat arak tigat-gatangan na. Idijak inikan, ta maiparit kat nga rod, kas taunay ti unget na kanya. Tulungan na kami kumama, Mare. Ipusyo iti Facebook ti barangay. May kapitan ko matitawagan me, yung pabudong kami, sa abangan no sermonan da kami. Sigurado, Amare. Api ngamin api nalubusan nyo arumwar, kunanan to ang. Day ka nga ro ti pagbudbud ngan mi, Mare. Ala, kasaritak nila kay ko, ta iso ti makisaritak ni Kapitan. Wen, Mare, agyaman aklaunay. Sige, Mare, umawag aktukan ka, no kasano? Sino di mawag bakit? Ni Mari Rosie lakay. Ape ka na. Mapukpukaw ka nung arod nila kay na. Anya? Saan ka nupay anagawid ni isko nga asawa na? Sakit na pigsa titudo kan angin na. Ungarod lakay. Amang no adda nakiinuman na dita ah. Dahita ti may bagbaga. Naklakayan da. Hindi da kahit ti paanawa. Nadadaan ka sa mapasama katakwata. Agbirok da iti pabasulon da. Awagam ki din ni Kapitan lakay. Amang no adda matindakas anapasamak iti daydi nga isko. Sino ti parigatin da amang sapul katakwata ngay? Ay na. Jak amang. Mawag ka din ni Gina kan ka anak ko. Awan pa'y nga rod, nanang. Ay nawaw, agsapa manan, ngam saan pa'y anagawid daydi nga iskaw. Wen nga rod, nanang. Kimapsot matan ti tudo kan angin na. Tsansaan nakit di ko mati agawid. Ay ti cellphone na nga'y, di mo maawagan. Out of reach mat, nanang. Ay makapadanag daydi ataaw. Sa anak to pa yan ang nakaturog idirabi inanang. Huray siya kanak ko. No dimngag ko mga men. No saan ko maarimwar. No saan ko maasukir daydi nga iskaw. Saan ta ko mga agparikot ita. Okay, sige. Paumaya ka. Ne, sa dilo ti papanamlakay. Ada ti rescue may. Ijay, Adda ka no nakita ta amal-mal mas ija karayan bakit? asino? Di da sigurado no sino. Basta adda ka no man. Ay una yan. Sapay di makil ti karayan ta nagpigsa ti tudo idirabi eh. Nagbalasiw siguro. Wan siguro No apay mat ngamin ang nagbalasiw kat amo na adi makil ti karayan. Ag istoryatan to ninton matamtama bakit? Naskin nga grupo ata kung taka sa pulang dak ijan. Sige, agan-anad ka lakay. Da kayo pa'y laang ti makaamo kadagiti apo ko yun, nanang. Siya dito ti papanam, Rosay. Ijay ospital, nanang. Apay ijay ospital. At da ni isko ijay. Intaray da ka no. Anya, Nasken ang mapanak, itamat laang, nanang. adda ka di pagluga naman ako. Awan samot nagbiyahe. Adalugan ti barangay, nanang. Makilugan nakpay laang kadakwada. Sige, agrubot ka nga rudan. Di ka madanagan, tasyak ti makaambo ka dagiti ubeng. Agyaman naklaunay, nanang. Inakon. Ala, agan-anad ka anak ko. Tanay delikado ti agbiyahe itata matutudaw. Apayan isko. Sa dino tinapnapanam. Anya ti inararamid mo aya. Yaking gagara bakit? Ay nawaw. Di mo inggagara. Saan? Danda ni malmus ka isko. Kasanuno awan ti nakakita kang ka. Awanen malamlamayan ka kumaita. Napanak ita ente kumparik bakit? Saan nakalagawid idirabi eh? Pwede nakpinalubusan ni Nana Selma. E di mariinga kita agsapa. Napanunod ko ti aglibas. Jak impagarok ang maigalisa ki karayan. Ti kinasukir mo ngamin ti impang pangrunam.
Imparit lang nga rudan ni Kapitan ti Arak. Impilit yu pa'y lang tinaginom. Anya nga ita, dandan ni malamayan ka. Sana na maulit, bakit? No di mo pa'y baliwan day tang aramid mo. Day ta akin nasukir mo ti pakatayam kunak tumal. Magapabanog mo, bakit? Asino ti in-rescue yung lakay? Ni pare Iskaw. Anya? Dandan ni Malmas. Naimbag ko nam ata dan nakakita ken kuana. Ay, una yun day ang tao. Ibirbirok na ti pakaisagmakan na. Saan nga rod ang makasarita na saya at itay? Kahit inawagan nyo ni baka na. Wag, naday di ospitalan. Day tatiganaban ti sukir a tao. Di na amukad ti kunada ang maiparit. No agsasaw ngamin, kunamlan asino. Narigat ang maanawa. Bareng agnakam mo tagrabe tinapasama ken kuana. Pagyamanan na lata at saan anatuluyan, na hangover siguro. Kahit kumusta tiriknam, nasaya atan. Nasaya na lang. Ay, naimbag atan na ilasat mo pa'y. Wan nga rod. Nuad na ngamin maibagbagakan ka. Dumngag ka. Di ka agbalin na asukir. Bidot ko dahi dyan, nanang. Talaga abidot mo. Kasta tiganabon ti sukir a tao. Ni nanang man. Dantaniya lang rod matayin. Kastapay lang ti bagana. Si kamot laang tinangibirok iti pakaisagmakam. No imbagada ngamin adi ka mapan, agtungpal ka. Tano ti kinasukir mo ti ipakpakat mo. Ay awan na. Ang mga nuday tapay ti pakatayam. Saan na maulit, nanang? Agsingsing put akon. Rumpang laang. Pag nakmamday ta, napasamakan ka. Kumusta ka matan paris ikaw? Nasaya at akon, pare. Kasi na, nakarecover ak mo ti tinapasama kanyak. Saanin ang nasakit ni Bagbagan? Saanin, pare Gary? Kitaan nyo ngamin nadatimbagan ni Kapitan, agtungpal kayaw, tadelikato kak nga raw. Wen, pare. Last day dayan. Manipod ita. Saan akon ngagbalin asukir. Kasta timayang, tapno awan pagsakitan ti ulo ni Kapitan. Isuda ngamin ti kaasay, no kasta tararaming din yaw. Kantap no mailisi kayo, ti mabalin apa ka isagmakan yaw. Mabainak nga rod ka ni Kapitan, pare. Kalpasan din napasamak at awanan terupak nga isaranggo ken kuana. Talaga amat ngamin anak kababayin ti napasamak ka. Sapay la kumaatap pudno, timbagam asaanan ang maulit ti kasya pasamak iti biyag mo. Yag mo man ti martilyaw, anak ka. Pangusaran nyo iti martilyo, nanang. Ti man lan sa itiri daw tayaw. Bayan yun, taniis ko timang tarimaan, nanang. Ay naanak ko, amang ano sumangput tumanan ti bagyaw kat di na pa'y tinarimaan. Iskaw! Iskaw! Oh, Umay ka pa'y man dito, eh. apay ka day? Si kaman timang tarimaan itiri daw, tapno saan ang mabannog ni nanang. Aglisi ka nga rod dito. Sa sakot di mga ramin, nanang. Malaman nga raw danak ka. Da kayo matlaang ti makaam mo kadagiti ubing. Pakanan nyo ida no makariing da. Agrubwata ko tapno makaawid ak adagos. Sa dino ti papana, Mari Rose. Agpalengke ak mare. Ang mga no sumangpet manan ti bagyo kat awan ti abastumi. Agkuyog ta nga rodan. No kasta, makitsenda ka mat, Marijina? Wan Mare, awan matan ti abastumi. Agawa am nga ro ti agsagana, tagkuyog ta mare. 15 minutes lang, Mare. Mala, sumrag ka pa'y tagkapay ka. Kabayatan ti panangururay mo kanya. Nangaw, kunaklagi din no sino ti masabat ka. Si kamagam para iskaw. Mabanak man ito yan, tigayim ko, pare. Nay, kitaan nyo Ang mga no agiinom kayo manan ijan. Saanin, pare? Mapanak la bumulod iti pala. At ang amin masapul ang makanalan ije balay. Aywan mayat day ta. Agsaganan tayo, no kasta nga da sumangput a kalamidad. Tapno mailisi tayo, iti pakaisagmakan tayo. Pudnulaw na itan ako ng pare Gary. Sigurado nga iparit manan ni Kapitan ti Arak. Okay lang, pare. May mayat mo lang no iparit na. Adupay ti arapahap ko para iti pamilyak, pare. Masaya at may tanagnagam kan. Nakababayin mo't no siya kumanan ti rescue da.
Jak kaya't ama ulit tinapasamak ide, pare. Di ka rumuar, isko? Ay nawaw, awan mo ti papanak bakit? Amangan no kailiw ti bagim ti arak. Ay nawaw, saan nita bakit? Nagbalbaliw akon. Oho, Pudno ti ipagbakak bakit? May mayatin no dito yaklatan balay. Ang mga nusumangput ti bagyo kat sa anak manin ang makaawid. Delikadon. anya tinaknakan mo? Awan mo bakit? Apay nga raw asiming put ka. Un, atadya kong kahit ti madisgrasya. Ang mga numaulit manin tinapasamak ide. Kat jakon mailasat bakit? Ay, nawaw! No di mo kaya ti maisagmak, agtungpal ka iti paganurutan ti baranggayo. Agsingsingpet ka, di ka agbalin asukir. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot ka na kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.